Si, awe ta e prome dia, e prome seis weganan di e diesdosnan. Manera mi a bisa abi, anywhere den e top kuater ta ok. Mi no ta buskando pa ta prome, ni di dos, ni di tres, ni di kuater. Anywhere den e top kuater ta bon. Mas ku sigur, si bo hunga sufisiente bon awe, bo por ta un tiki mas kómodo, un tiki mas relaxed mañan. Pero ya, mi ta kere esei ta ta ful e dia, djis mantene nos mes ariba. Prome dos weganan no a bai ni bon ni malo, gewoon Ban bisa average, anto era mi ta wak ku di tres wega ta esun ku a ègt manera boost nos pa asina nos a bai te final, nos ta un tiki mas lòs tambe. Anto ya, era nos a kaba e dia bon. Kuminsamentu nos tabata tiki ya on the edge paso ami no tabata sinti mi konfortabel. Dus nos a keda bring'é bring'é i finally ora ku mi a haña mi liña ku mi tabata sinti mi mas tiki mas konfortabel e ora e wega mes a bai vanzelf. Mi ta sinti como ne mi ya mi mental game ta tiki cloudy a paso ya e ta ya hopi presion prome wega grandi y vooral cu mi ta jugando cu mi ruman sowiso mi kier haci mi best dus mi ta kere ta e mental game ta poco cloudy na cuminsamento anto una bes cu e me bin papia cu mi mi bisa mi wak ey relax haci manera ta liga nos ta jugando na Aruba anto ya let's just go for it anto whatever happens happens. Maña mi ta kere pa e prome dos weganan por ta nos ta bay haci algo un tiki diferente, por ta balanan mas dof, balanan un tiki mas agresivo. Dus mi ta kere sigur nos mester siña di awe y maña ta un otro dia, condicionnan por ta diferente atrobe. Dus nos ta bin cu un bon game plan y nos mester ahusta lihe pa asina uno nos keda den miho cuaternan y despues bataya pa e oro.